Haleluya, haleluya. Nawasalimia wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mama Reverend Apostle Eliane Kababa. Niko hapa Amerika. Napenda kuongea nanyi kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni kifunguo, neno la Mungu ni nguvu. Wakati unasikia neno la Mungu kila siku, hautakuwa na mashida mingi, kwa maana Mungu iko pamoja na wewe. Basi kuna neno yenye Mungu alitupatia mwezi Desemba, anatupatia neno nzuri sana yenye napenda tupartage na wewe ndugu yangu. Vizuri sana kwa Facebook na naishamaliza kupartage na watu. Sasa hapa saa hii ndio napenda niongee na wewe mwenyewe na kuwaka kwa YouTube kila siku ili na wewe ubarikiwe. Ukienda kwa Facebook unaandika tu unaandika Lilian K Red, utanipata pale kwa Facebook. Iko mzuri sana, utaona mafundisho iko mingi. Unaandika tu Lilian L moya Lilian, unaandika K na kisha unatia point na kisha unaandika R, unatia E na D. Lilian K Red, utanipata pale kwa Facebook. Kuna mahubiri mingi ya Kiswahili, ya Luganda, utaipata pale kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kuna kitu ama kuna neno yenye Bwana alitupatia hii mwezi wa 12. Tulikuwa tunaomba mwaka yote mzima, tulikuwa na maombi ya moto, na hivi mwezi ya 12 Mungu anatupatia kichwa ya neno mzuri ya kusema ya kwamba kila kitu yote mudunia iko na masikio na inasikia. Kila kitu yote mudunia iko na masikio na inasikia. Napenda unisikilize mzuri ndugu yangu, kwa kuweza kujua na kuelewa kwamba kila kitu yote mudunia iko na masikio na inasikia. Tasoma katika Luka 10, katika Luka 8 mstari 22 mpaka 24. Luka 8 mstari 22 mpaka 24. Biblia inasema Biblia inasema ilikuwa siku moja aliingia katika chombo pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, tuvuke ngambo ya bahari. Wakatoka nchi kavu. 23 inasema, lakini walipokuwa wakikwenda akalala usingizi. Nani alala usingizi? Ni Yesu. Zaruba ya upepo ikashuka juu ya bahari, chombo kikaanza kujaa maji, wakakuwa katika hatari. Wakakwenda kwake, wakamwamusha wakisema, Bwana, Bwana, tunapotea. Akaamka, akakemea upepo na maji yaliyochafuka yakakoma. Ilikuwa kimya. Biblia inasema kwamba kila kitu dunia kuna masikio ya kusikia. Angalia wa mitume wa Yesu walikuwa katika chombo, na wakati walipokuwa katika chombo, Biblia inasema walikuwa wanaenda ngambo ingine ya bahari, na walikuwa na Yesu ndani ya chombo. Wakati walikuwa wanaenda, Yesu akaenda akalala. Hatujui alikuwa analala pale juu ama alikuwa analala chini kule. Tunawea vile vyombo inakuwaka, hatujui kama alikuwa kule chini, kama ni chombo ya namna gani. Kwanza naweza kusema juu kwa machombo hii mabato zinakuwaka na mashambre, na kuna kuwaka ile nyingine yenyewe tuko pale kimutumbu kia kubwa, lakini kuna mahali yenyewe mtu anaweza kwenda banatia kama matela kule na mtu anaenda unapumzika, hatujui. Lakini wanasema alilala, hatujui kwenye alilalia. Lakini mimi najimaginea kwamba alilala chini, kulikuwa matela, hatujui machombo ya zamani kama ilikuwa namna gani. Akaenda akapumzika.
Na wakati yenyewe alipopumzika, Biblia inasema zaruba ikainuka katika bahari, maji kaanza kuingia. Hawa wa mitume wakachanganikiwa, ikawashinda, hawajua kukontrole ile zaruba, ikawashinda. Wanasema sisi hatutaweza hii maneno, tuko na Bwana wetu yuko ndani ya chombo, acha twende tumuamushe juu inatushinda. Banaweza kuwa balifahamu mambo yabo, balifanya kidogo kidogo pale, lakini hawakuweza. Nakasema acha twende tumuamushe, na wakaenda wakamuamusha. Na wakati walipomuamusha, Biblia nasema wakati alipoamuka akakemea upepo, na upepo ikanyamaza, na kila kitu yote ikanyamaza. Na njo pale nakwambia, kufatana na kichwa ya neno yetu ya siku ya leo, inasema ya kwamba kila kitu iko na masikio inasikiaka. Kila kitu iko na masikio inasikiaka. Sikia, Yesu anakuya anakemea upepo, upepo ikanyamaza, bahari nayo ikasikia, zaruba nayo ikanyamaza, na kukakuwa kimya. Ni kusema upepo iko na masikio na nini, bahari nayo iko na masikio, ikasikia na ikanyamaza. Unanielewa ndugu yangu? Unaelewa sasa kuhusu kichwa yetu ya neno ya kusema ya kwamba kila kitu iko na masikio inasikiaka. Kila kitu yote kwa dunia iko na masikio inasikiaka. Vyote vikanyamaza. Sasa bili nyamaza kufatana na masemi tu ya Yesu. Masemi ya Yesu ilikuwa muna autorite, na njo ile autorite Mungu anatupatiaka sisi wa Kristo wakati ni tunaokoka. Kuokoka inakuwa etape ya kwanza, kubadilika inakuwa etape ya pili, kisha Bwana anatuongezea autorite juu yake. Juu ya nini anatuongezea autorite? Biblia inasema katika Marko 16 mustari ya 15 inasema ya kwamba nendeni dunia kule, mwende muhubiri, mukawafanye watu kuwa wa mitume. Haiko vile njo Biblia inasema? Sasa tutaenda kule. Kisha Yesu kusema ile neno, akatupatia sasa autorite. Anatupatia autorite katika Marko ile 16 mstari ya 17 inasema nini? Acha tusome tena pale, tusome kwanza pale Marko 16 mstari ya 17. Nasema nini? Nipasha kutayarisha Biblia ya Kiswahili, lakini acha tusome tu French, itatusaidia pia nayo kwa kuweza kugeuza Kiswahili. 16 njo inasema hapa, inasema 16 inasema voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Acha niete ya Kiswahili tuone vile tutafanya. Ya Kiswahili njoo hii iko hapa, Marko 16 mstari ya 17. Marko 16 mstari ya 17 inasema, na alama hizi zitafuatana, alama hizi zitafuatana nao wanaoamini kwa jina langu. Watatokeza pepo, Kiswahili kwa matatu, watasema kwa lugha mpya. Niko nasikia hii watatokeza pepo, njoo hii yenye banasema hapa kwa Francais ya kwamba ils chasseront les démons. Ils chasseront les démons à mon nom. Sijua vile nasema. Sasa
Sasa hii neno hii, wakati tunaenda kule kwa mataifa, si ndio tunaenda sasa na ile neno, ndio autorite Mungu anatupatia. Pourquoi anatupatia? Anatupatia juu kule kwa mataifa kwa tutaenda, tutakutana adui iko kule, adui ndio shetani. Wakati tunamkutana kule, kama hatuna nguvu, ile iko nguvu, iko autorite yenye Mungu anatupatia wakati tunaenda kuhubiri Injili, ili tusisumbuke. Anatupatia ile autorite, anatupatia ile mamlaka. Wakati tunafika kule, kukakuwa kitu yenye nataka tusumbua, tunatumikisha ile autorite. Wakati tuko tunaombea batu, tunakutana batu yuko nasumbukana na mapepo, tunatumikisha ile autorite. Ndio maana anatupatia ile autorite au ile mamlaka. Wakati tunaenda kule, tuombe batu, tuchunge na siye, ili tukue garde mzuri. Unaona? Hapa ile autorite tutaitumikisha namuna gani? Tutaitumikisha katika kusema. Tutaitumikisha katika kusema. Tunaambia, tunakutana mtu yuko na mapepo, tunasema, tunafukuza mapepo. Joma anasema, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront. Bale benye bataniamini batafukuza upepo kwa jina langu. Wakati tunakutana, tuambia pepo toka kwa jina la Yesu, na ile pepo inaenda. Hatutaenda kusema unakamata fimbo sasa unaanza kufukuza, tunafukuza katika kusema. Ndio tunaifukuza. Unaona wa ndugu yangu? Na hii sasa, hii mamlaka tutaigarde namna gani? Ifo tuigarde ndani ya sainteté. Wakati tunaenda kule, si tutaenda kusema. Na wakati tunaenda, tunapenda kwenda na hii autorite. Ile autorite iko garde. Ile mamlaka iko garde na sainteté. Kama hauko ndani ya sainteté, hii mamlaka haitafanya kitu. Kama hauko ndani ya sainteté, ile mamlaka haitafanya chochote. Utakuwa unapika tu ngoma ya milomo. Na ndio pe Biblia inatuambia kwamba batoto ya nabii mapepo ilibapiga, ikawatoa nguo, ikawakimbiza, wakakimbia wako uchi. Sasa inahitaji tugarde ile mamlaka ndani ya sainteté, ili wakati tutaenda kule hatutapigana sana, kwa maana tutaenda na Mungu. Mungu anaangalia tuko ndani ya sainteté, kila kitu yote kitakuwa kizuri. Kila kitu kitakuwa kizuri. Unaona? Yesu alikuwa na autorite. Anaambia pepo nyamaza, na nikanyamaza. Na bahari nayo ikanyamaza, kukakuwa kalme. Neno tu. Neno tu. Biblia inasema Yesu hakukuwa mtu wa dhambi. Si tunayua vile. Na sibe tunamfuata. Inahitaji na sisi tukue batu benye habana dhambi. Ndiyo nayo kwamba utasema Reverend Lilian, basi tutakosa dhambi. Ndiyo tuko mdunia. Najua maana Mungu anatuachia tuko tunaomba msamaha saa yote. Wakati unaenda kula huyu, ushatenda dhambi, mbele ya kwenda omba msamaha, Baba, kama naikosa nisamee. Niko enda fa kazi yako. Napenda uende na mimi. Na unaenda na yeye. Tumikisha autorite yenye Mungu anakupatia. Uitumikishe bien. Yesu aliongea neno tu na kukakuwa kalma. Ile ndio Mungu anapenda sisi tukwe tunafanya. Ndio anapenda tukwe tunafanya. Kule tunaenda, ile mizimu, magonjwa, matatizo yote nye tunakutana kule, iko na masikio, inasikiaka. Na ndio maana alitupatia ile autorite tukwe tunaenda nayo. Na kuambia tena ya kwamba ile autorite nyiko katika Marko 16 mstari ya 17, inachungwa na sainteté, ili kule kwenye unaenda shetani asikuinukie. Na hata kama nakuinukia, haizi kufika hako, hata kuweza, kwa maana Mungu iko pale pamoja na wewe. Iko pamoja na wewe.
Sasa vile tulisema kwamba tuko naomba hii mwezi, acha tuombe. Leo nilisema kwamba tutaombea vitu viwili. Batu biko wateseka na magonjwa. Nikasikia ndani mwangu ya kwamba niombe batu magonjwa yiko na basumbua. Ankomansa kuombea mikulu. Maki niombe biungo yote. Sasa tunaanja katika miguu tu. Vile ndio nisikia ndani yangu niombe batu biko na magonjwa yenye iko inabasumbua. Sasa nianje kuombea kiungo moya kwa moya, ama biwili bibi na kamatana, au bitatu bibi na kamatana vile. Alo njoo nikasema tunaanza kuombea mikulu tu, kuanja kule chini mpaka hapa kukwisi. Ile yote ni mkulu tu. Atuiombea zegepe, tutaiombea. Kila kitu iko na jina yake. Hata kama tunaita usishangae. Vile njoo nisikia inspiration. Acha tuombee mikulu siku ya leo ndugu yangu. Hautabaki vile ulivyo. Siku ingine tutaombea ingine biungo, na nitakwambia tu au siku ingine tutakutana, utaona tunaombea hiki. Hautabakia vile ulivyo. Kama uko na mikulu iko na kuuma, wakati utakuwa unasikiliza hii video, tia mikono yako kwa mikulu. Kama uko na ndugu yako, kama uko na mama yako, kama ni nyanya yako ama nkambo yako ama tate yako, vile ndio tu yote inasema umguse kwa mikulu, na utaona Mungu atamuponya. Biblia inasema Dieu c'est un Dieu de révélation. Anapatiaka batu yake ma revelation. Vile ndio mimi nalisikia ndani mwangu, na ndio niko nafanya, na ujue ya kwamba Mungu atakugusa siku ya leo. Acha tuombe. Baba, nakushukuru kwa maana uko mwema, nasema asante Baba, maana uko Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio Baba yetu, Mungu wetu, Baba mfalme na mtakatifu wa amani. Endelea kujitukuza siku ya leo, kwa maana uko Mungu. Hii ni neno lako. Neno lako ni vizuri, neno lako linafungua, neno lako linatuponya, neno lako ni dawa. Mfalme na mtakatifu wa amani, naenda kuombea batu bako bote benye batakamata hii video biko nafungua juu bapate kufunguliwa. Yesu Kristo mfalme na mtakatifu wa amani, ubasikie, ubaangalie, ubaponye. Mfalme uko Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Angalia batu bako wanateseka magonjwa ya mikulu. Kuna wengine Jehova Baba yangu benye Baba biko wasikia kule chini ya mikulu kuna waka moto. Jehova na kemea ile kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa maana Biblia inasema kwamba katika Marko 16 mstari ya 17 ya kwamba injo miujiza itambatana wale wote wenye wanakuamini. Baba, watakemea pepo na inaenda. Baba, nakemea maumivu yote ya mikulu. Kama mikulu iko na waka moto, na kemea ile upepo kwa jina la Yesu Kristo. Kama chini ya mikulu kwa kuna waka moto, na yambia ikufe ile upepo kwa jina la Yesu. Kama mishipa ndio iko nauma, Baba, nakemea maumivu ya mishipa, nakemea maumivu ya mishipa ya mikulu, nakemea maumivu ya bilole ya mikulu, nakemea maumivu ya makucha ya mikulu, nakemea ulemavu kumikulu, na kemea maumivu ya minofu ya mikulu, na kemea maumivu ya ngozi ya mikulu, na kemea maumivu ya magoti kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, na kemea maumivu yote kuanja kukwise mpaka kule chini kwa jina la Yesu Kristo. Unaona bingine Baba banapasuliwa magoti, kwa maana magoti iko na luma. Baba, nakemea ile upepo, nakemea ile upepo, nakemea upepo ya magoti kuluma, nakemea upepo ya magoti kuluma. Toka katika mikulu yao kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. We shetani, toka katika miguu yao, toka katika miguu yao, toka katika miguu, toka katika magoti yao, toka katika magoti, toka katika mishipa ya mikulu, toka katika mishipa ya mikulu. Kuna mwingine mishipa isha pasuka, kuna mwingine iko na bilonda kumikulu. Baba, na kemea lo pepo wa bilonda bibi kwa binazala kumikulu, na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Mikulu iko shashanje kule na kwa mweusi na mweupe kwa jina la Yesu Kristo. Na kemea ile upepo yote ya kubadilisha position ya mikulu, ya kubadilisha mifupa ya mikulu, ya kuzungusha mifupa, ya kubadilisha mishipa, ya kuvimbisha mishipa, na
kondane kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Na kemea ile magonjwa ya mikulu ikosha kuweka chini ya utembe yake tena. Kama ni mkulu, kama ni kikanyako, na yordone kurudia munormale kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Na kemea pepo yote ya kusumbua ngozi ya mikulu, ya kusumbua mifupa ya mikulu. Kama mfupa ndio kosha zunguka, na ordone nyoloke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni mishipa ndio kosha vimba, na ordone rudie ku normale kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni bilone ndio iko nazunguka, iko na luma, na ordone rudie ku normale kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kuwaka moto, na ordone ibakie normale kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Kama ni kuise ndio kosha vimba, na ordone ikuwe normale kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Na ribu maumivu yote ya mikulu, yote ya mikulu, mikulu kuvimba, mikulu kupengama, kilema, na ordone we kilema kusimama na kuanza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Acha nguvu ya Mungu ingie mwili yako wakati unasikia hii video kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Na ordone ile magoti yenye daktari wekisha shindwa nayo, ile mkulu yako yenye daktari wekisha shindwa nayo, ile ngozi ya mikulu yako yenye daktari wekisha shindwa nayo, ile magoti wekisha shindwa nayo, acha daktari mkubwa Yesu Kristo aingie sahi, atie bitu mpya kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Kwa maana yeye ndio kuna maripea ya kila namuna katika jina la Yesu. Na sukuma nguvu ya Mungu pale kwenye kwa kuna kuuma, nguvu ya Mungu, presence ya Mungu, presence ya Mungu, presence ya Yesu, presence ya Yesu, presence ya Yesu inaenda na unganisha sasa mifupa. Kama mfupa ikosha vunjika, wewe mwenyewe ulivunjika mkulu, na ordone mfupa ile kurudia ku normal, na ordone nguvu ya Mungu kuingia kwa ile mikulu yako, kuingia kwa ile magoti yako, kuingia kwa ile mishipa yako ya mikulu kwa jina la Yesu Kristo, kuingia katika ile bilole yako, kuingia chini ya mikulu yako, kuingia katika ile ngozi kwa jina la Yesu Kristo. Na ordone uponyaji sasa, uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji ya miguu yako kwa jina la Yesu Kristo Mnazarete. Kama ulikuwa kilema, simama na utembee. Kama ulikuwa mishipa ikukua tena napenda tautie mkulu chini, uko nalalamika. Kama ulikuwa kwa hospitali uko nalalamika na mkulu ilikuwa yulu, na itia yulu, tia hiyo chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika Wafilipi 2:9 ya kwamba kuna ingine jina tuliopewa, jina la Yesu. Baba, na ordone uponyaji, natembea umopito mote mule, iko nena ponya magonjwa ya mikulu, iko nena ponya magonjwa ya mikulu, na mishipa ya mikulu, magoti ya mikulu, mifupa ya mikulu, bilole ya mikulu, muponyeshwe kwa jina la Yesu, muponyeshwe sasa, mupokee uponyaji. Mupokee uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji, inaingia manyumba yenu. Ule mwenye kwa nikala kwa nyumba iko nasikia mkulu iko na muluma, acha upokee uponyaji. Ule mwenye kwa hospitali nasikia mkulu iko na muluma, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hakuna ingine jina tuliopewa, ni jina la Yesu tu. Hakuna ingine jina tuliopewa, ni jina la Yesu tu. Mupokee uponyaji. Ule mwenye kwa anatembea tena, pokea uponyaji na uanze kutembea. Ule mwenye kwa anatia tena mkulu chini, tia mkulu chini, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye mkulu iko na vimba, acha baba, pokea uponyaji na mguu ipate kuponyeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye bado kupasuliwa kwa mishipa ya inakuwa mposition mbaya, acha mishipa irudie mu normal, acha biloi birudie ku normal kwa jina la Yesu. Angalia nguvu ya Mungu hiyo, ili inakuwa kugusa kwa magoti, inakugusa kwa magoti, inakugusa kukwisi, inakugusa kila fasi yote kwenye kukua kuna mguu yako. Nguvu ya Mungu, presence ya Mungu hiyo ile inakuya. Presence ya Mungu yenyewe haina boda. Mungu anasema ya kwamba mkono wake si mfupi, mkono wake ni mrefu. Biblia inasema vile katika Isaya 59 mstari ya kwanza. Mungu akuita na kuitika. Mkono ya Mungu inakugusa sasa, inakugusa. Mikulu yako yote inaenda kuwa normal katika jina la Yesu. Rabashike rabashende ribobo shinda bobo ya baseke ramasheke. Baba,
anakugusa sasa. Baba yetu anakugusa, baba yako anakugusa. Umeponyeshwa, umeponyeshwa. Wengi watatoa testimony, wengi watatoa ushuhuda kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, uko Mungu mzuri, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakusifu kwa kuweza kuponya watu wako miguu, kusifu kwa maana ule mwako kwa anatembea ataanza kutembea, mwenye alikuwa anasimama ataanza kusimama, mwenye alikuwa na maumivu ya kila namna, maumivu ya nguvu, ataona muujiza. Asante Baba Mungu kwa maana unaponya watu wako kupitia jina la Yesu. Amen. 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 Usisahau kutumia mwingine hii video, uitoshe kwa YouTube, uitumie mwingine naye atafarijika. Mungu atamponya kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe unamtumia utabarikiwa. Hebu wewe mwenyewe uliokoka sema, ai Yesu, nimesikia mahubiri hii, ni neno lako na mimi napenda kuokoka kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kupitia jina la Yesu. Amen. Basi nakupenda sana. Tutakutana tena siku nyingine, nitafanya programu. Niko na hiyo siku tutakuwa tunakutana. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen.